Sukkuruki maraja, mappuji ri sese raja kuasana Puang Allah Ta'ala. Nasaba pada engkaki napatuturung pammase, nawerengi apatirong, nawereki adisingeng. Inaro pammasena Puang Allah Ta'ala nomoro siddi siba nomoro dua. Apatirongngi siba adisingengngi. Degaga gunana to madising, yeko de nawerengi apatirong Puang Allah Ta'ala. Iya tonaro, iya lau ko subui, iya ko tokkunnu. Ero nange wettunna tokkunnu, ero yelauro, "Allahumma hdina fiman hadait," e Puang, tawerenga kasi apatirong pada-pada tau pura tawereng apatirong. "Wa afina fiman afait," e Puang, tawere toka kasi adisingeng pappada-pada tau pura tawereng adisingeng. Itu nomoro siddi, nomoro dua, pammasena apatirong adisingeng. Iya ko engkai taruntu iyaro duaero, sukku, sukku pammasena Puang Allah Ta'ala. Namoto sogi, iko degaga patirong, degaga nyameng okko tu, Pak. Pakkitaemi mite manyameng, tau sogi tu ko degaga patironna. Sogi pe mattawe na tori malasa. Ega hidup terasa hambar. Mau mega aga-aga ko to mallanggana rumah sakit. Nauzubillahi min dzalik. Jadi nikmat yang paling besar yang Allah berikan itu apatirongngi sibawa adisingeng. Insya Allah saya yakin dan percaya bapak-bapak dan ibu-ibu yang hadir pada subuh hari ini, engka dua taruntu. Paccobanna malasaki, dini gaga ku masigi. Ya, wedding harutu malasa-lasa. Apa iya je tu ko to matoana. Dena gaga disingeng sukku ko tu, yampai iya ko to siruntu tu ko madisi-disi mukki. Itu, madising, madisi-disi. Iya ko tu matoana. Pada sedia mah wangga ni aliku matoro. Pene lao je sedding, pene ina memang tu na tania Puang Allah Ta'ala piwiring agalakang. Dega. Okkoniro isadari. Jadi usia tua itu usia yang Allah berikan kesempatan kepada kita untuk mengintrospeksi diri. Irana-rana ale wettutta malolo, iko engka jama-jama yaccuali-waliang. Tapi iko tu matoana, pattujungngi mani maraja. Ini bapak-bapak ya. To massalawa, to mappassalama ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya parellu to laitaro maega iko tu matoana. Malolo matoa parellu ipegai. Apa itu salawae, pabbukka barakka, pabbukka dalle. Tapi gaiwi salawat. Insya Allah dengan banyak bersalawat itu tanda cinta kita kepada Rasulullah. Sininna tau silessureng sellekku engkae hadere, bapak-bapak, ibu-ibu. Insya Allah yang hadir pada subuh hari ini calon penghuni surga. Magi wakkeda calon penghuni surga? Apa iyana wedding tauwe tama suruga tu tau mateppe'e. Jadi ko meloki pasilaingengngi, engka tau panrita makkada, iya ko melo ipasilaingeng tau mateppe'e, orang Islam dengan orang-orang beriman. Orang Islam itu, iko meki mitai maega, iko maleppe'i tauwe. Orang Islam. Tapi orang beriman, iko meki mita, iko subui. Ko masigi. Saya pribadi sependapat dengan ini. Tau mateppe itu, iko subui. Insya Allah, bapak-bapak dan ibu-ibu, calon penghuni surga. Na iyaro suruga ro, bapak-bapak dan ibu yang saya muliakan, engka anre gurutta tau panrita rampai makkada, sesuatu yang paling indah Di surga itu ketika kita berjumpa dengan Allah dan berjumpa dengan Rasulullah. Iyako iyaro fasilitasna suruga. Ai, nomoro siaga mani iyaro. Engka salo okkoro yaseng salo Al-Kautsar. Maka kanja waena, de baja pada salona Tete Aji. Iyaro saloe tu kalau kita biasa ya bayangkan makkada, iyaro matu kuinung iyaro waena salo Al-Kautsar ro. Iko to minung waena, tappa to melo minung susu, tappa mancaji susu silalona. Itu yang kita bayangkan. Tapi saya yakin dan percaya lebih dari yang kita bayangkan itu. Tetapi sina tau silessureng sellekku, sekali lagi, yang paling indah nanti di surga itu ketika kita berjumpa dengan Allah, berjumpa dengan Rasulullah. Maka jero yasengnge siruntu Puang Allah Ta'ala. Sidi perbandingan contoh biccu mi. Di televisi, 2-3 hari terakhir ini, banyak orang diundang presiden terpilih. La yundang. Ya. Iyaro tau yundangnge lao ko presiden terpilih, Pak Prabowo. Lairita ko televisi ero, maddada, macawa-cawa, de gaga, de mana gaga irita macukka tappana, semua tersenyum, maddada. Itu satu kebahagiaan. Nappai presiden mobbi. Itu banggana. Itu satu kebanggaan. Presiden mi mundang. Mi were jabatan menteri sibawa wakil menteri. Magaro ko Puang Allah Ta'ala sibawa nabitta, yewa siruntu matu oko suruga. Masih ada kebahagiaan. Gitu. Iyaro yundangnge lao okko Kartanegara. Namo iwe engka, pasti yakin nga makkeda engka maneng anre-anre kanja e ukur napassadia presiden terpilih, tapi yang paling indah kecil itu yang dia makan, yang diminum, tapi yang paling indah dia bertemu dengan presiden. Ini gambaran kecil ini. Contoh kecil. Makkuaniro matu okoro suruga ro. Siruntuki Puang Allah Ta'ala, siruntuki Nabitta. Satu kenikmatan. Dan insya Allah bapak-bapak dan ibu semua akan seperti itu. Tugasta sekarang, pekko cara iro, kita tu makkuraga. Apa itu setangnge, bapak-bapak dan ibu-ibu? Nakkuragaiki. Nakkuragaiki, naja tu siruntu Puang Allah Ta'ala tu. Nakkuragaiki, natu mabelo ko Nabitta. Pekko carana makkuragaiki? Engka senjatana, engka senjatana. Iko ikaji iro haddese'e, wettunna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam maddakwah, sakkarupa to carana iyaro kapere'e meppappisaui Nabitta maddakwah, termasuk biasa nabuju Nabitta. Nautusu'ni siddi utusanna yaseng Amir bin Tufail. Iyaro Amir bin Tufail napodangngi Nabitta makkedai, "Muhammad, mupatattare-tarini aja itu assiddiangetta. Muabbokorini agamana neneta. Iyako mupigau'i itu Muhammad, nasaba meloko sogi, pappisauni. Idi papasipulungako warampara, ipancaji tau sogiko. Yakkepaha pale mupigau'i itu Muhammad, nasaba malasa-lasako, taroni to massiddi buraiko. Jangakka makuha, kasurupakka makuha, to massiddi buraiko, mumadisi." Atau pale engkammaha makkunrai kessing macinnai, pilaini siaga makkunrai kanja akko Tanara, jalloni mupilaiwi, idi papasialako. Aga napau Nabitta? Makkeda Nabitta, "Lastu bifaqirin," taniaka tau kasiasi. "Wala majnun," tania toka tau jangang, de malasa. "Wala hawaitu imra'atan," de to gaga makkunrai wacinna. "Ana Rasulullah," iya suronaka Puang Allah Ta'ala, "ad'ukum min ibadatil asnam ila ibadati ta'ala," isuroka palettuka ko pappisaui sompai barhala, musompai Puang Allah Ta'ala. Dari sini kita bisa mengkaji hadis ini bahwa iyatu hambatang, tantangan, weddingnge pabelaiki pole ko Puang Allah Ta'ala, nomoro siddi waramparang. Nomoro dua, ya, makkeda kaya lawan jenis. Nasaba iyaro Nabitta iwerengngi makkunrai. Itu weddingnge pabelai tauwe. Waramparang, Puang Allah Ta'ala, waramparangnge sibawa lawan jenisna. Iko makkunrai arone, wedding pakatulu-tului. Iko arone makkunrai, wedding pakatulu-tului. Dan tidak menutup kemungkinan engka matti okko bolata wedding pakatulu-tuluki. Engka matti okko ilaleng bolata wedding merengngi apatirong. Makanya ini dalam kehidupan keluarga kita saling mendoakan. Pak, telodongengngi baineta na iwereng apatirong ko Puang Allah Ta'ala. Telodongengngi, Bu, lakaitta na iwereng apatirong ko Puang Allah Ta'ala. Iyaro ko melodongngi ko subuh, maka Allahumma hdina fiman hadait, aja na aleta bawa telodongeng tamattokeng ati, tamattokeng tia ati sininna keluargata. Allahumma hdina tu, ya Allah, berikanlah petunjuk kepada kami. Niga iyaro kami? Idi mana? Idi sekeluarga. Apa make ga makkokkoe wedding pabelaiki pole ko Puang Allah Ta'ala, pabelai keluargata pole ko Puang Allah Ta'ala. Keluarga. Termasuk waramparatta, sanjatana to setangnge. Iyanaro sininna tau silessureng salakku engkae hadere. Iwenni ro nahubungi ka gurutta, Pak Kiai. Udah, Ustaz. Masih fajar tete aji. Subuh. Lah, insya Allah. Aga ibahas? Nakkeda maggalungngi tau mapparingala, makanja kapang isinggung-singgung sekke'e. Sekke nagalungngi. Nah, sininna tau silessureng. Iyaro sekke nagalungngi ro. Jadi itu ko sekke waramparang engka yaseng nisab. Yasengnge nisab standarna waramparangnge nawajiki sekke, ko nadapi iyaro wajib passu. Iyako de tapassui, madosaki. Maga dosana? Pada-pada dosana ko de tassempajang. Makkeda Puang, "Aqimus shalah wa atuz zakah." Dirikan salat, tunaikan zakat. Mappake iya ya. Tania tu wakkili bupati bawa sibawa calon bupati mappake. Namo aya'e mappake to. Iko siddiwi pake tauwe harus tapuji dua. De nawedding makkedaki ya upoji iyewe calon A e, iyemi wakkili na siddi upoji, meka pappasangi, utoddo dua ni, ai, batal i. Iko engka tapoji siddi, tapoji gi bupatinta, poji siddina, tapassiddi atinna, tatoddo iyaro. Mappake. Nah, makkotoniro ko aya mappake, de nawedding siddimi pigau ipasala siddi. Apa siddi ipake. Sempajangnge sibawa sakkae. Makkoli-koli narampe Puang Allah Ta'ala dalam Al-Quran. Termasuk salah satunya zakat pertanian. Iko duppaki ase 653 kilogram bersih. Ire-ire bersih. Bettuanganna massu manenni perongkosanna. Iko yasa ditassere-tassere, biasa ka maccerita-cerita paggalungnge. Ya, 653 kilogram itu bersih, jadi iko rana-rana makkokkoe, iko duppaki ase arua karung. Padahal na tassiddi karung, talebbi 100 kilo. Berarti iko aruani karung taduppa, tapasuni sakka'na. Nah, cuma maksudnya kuro biaya produksina nasaba iya tu makkeda, iya, ennenna, dua karung biaya produksi, ero ennengngi karung nakenna sakka. 653 kilogram. Nah, kalau dikonversi dalam rupiah, berarti to malana contoh, ibaratna loppaki ase siddi tong, alinna ero gabae ro 6.500, siddi tong kali 6.500, 6.500.000 kali 5%, tapassui 5%. Iyaro 5% iyanaro. Iyanaro sakka'na. Iyako ta 1 juta na 5%, iyaro 250 sebbu. Wah, tania. De. Siddi tong. Jadi, nah, 1 ton itu, iyaro naro iko 5.000 rupiah siddi kilo, nah, 5 juta lah, 5.250.000. Iya. Jadi, ero lalenna ta siddi tong. 200. Ya, inilah sininna tau silessureng salekko. Iyaro ko ipassuni ero sakka taro. Nah, biasa ka natanai tauwe makkeda tu massakka mato idi, Ustaz. Iyaro ko ipassui sakka taro, ipassui sakkata, ipalangsungi. Maga hukumna? Iya masarro lebbi, kita keluarkan zakat di lembaganya. Nasaba makkotu nacontoangi Nabitta. Iyaro Nabitta bantu amil zakat, okkoniro amil zakat ero, nawaja tauwe sakka'na, nappa laipasipulungngi ro ko Baitul Mal, iyako engkana tau mapparellu, iyanaro okkoniro nala Nabitta nabantu. Itulah yang kita lakukan sekarang di Baznas. Jadi orang berzakat, kita salurkan berdasarkan delapan golongan yang berhak menerima zakat. Nah, tapi sininna tau silessureng salekko engka hadere, cuma jadi ero, iyako sakka kita sunnahnya itu, sunnah Rasul dibayar di amil zakat. Bettuanganna aja naidi mabbagiangngi sakkata. Aja idi palangsung. Kessinna. Magi na de naipalangsung? Pertama, makkiro napaccontoangngi Nabitta. Yang kedua, aja ammanaha, iyaro nangngero wettunna yabbere sakkae nomporiki ilalenna atitta, pa iya je tiasengnge keikhlasan, degaga missengngi ero ikhlas, tania tauwe makkeda, wedding poniski makkeda demu ikhlas. Tania tauwe wedding poniski makkeda ikhlas ko tania. Puang Allah Ta'ala, nasaba iyaro keikhlasangnge jama-jamanna ati. Iyako takko, iyaro nangnge wettunna tu mabbere, engka okko ri lalenna atitta jumpa puji riale. Ibaratna, kada wae makkeda, "Leh Haji, iko tu mabbagi dene ale bali bolae we, aga nasengngi bola-bolae." Iko makkedani aga naseng tauwe, aga naseng bali bolae. Iko dene abbere, engkana okko tu lesseni okko tu. Nah, iko to mabbere makkeda, "Wae, ganna waramparaku, aga naseng Puang Allah Ta'ala ko de. Sakkekku aga naseng Puang Allah Ta'ala ko de wabbereng sakkekku," itulah ikhlas. Karena Allah. Nah, iyana keikhlasangnge nakkuragai setangnge, pekkoi carana lagga ko natitta. Napajumpa anu ko ilang puji riale, napajumpa ne. Tetapi kalau kita bayar di amil zakat, alena pa mabbagiangngi, ya itu. Iyaro ko sekke. Tetapi iya ko impak, impak. Iya ko impak, iya ko sekke engka ukuranna, ireke je warang-parang nappa ipassu sekkena. Tapi iya ko impak de nairekeng, siagi-siagi, cenning-cenning ati impak asenna. Iya ko impak masarro lebbi ko dipalangsungi. Aga dasarna? Surah Al-Baqarah ayat 215. Ero engka siddi tau sogi, tau matoa, yaseng Amar bin Jamuh. Maki gagaganna ro. Purani massekke, na maka mopa ega waramparanna. Laoni ko Nabitta makkutana, kada e surona Puang Allah Ta'ala, engka je waramparakku maka mopa ega, aga no digorengi. Pekko caraku balanca waramparakku? Turung ayat, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Yas'alunaka madza yunfikun." Iya ko natanaiko Muhammad tau persoalan infak, infak mi. Maka yunfikun, infak. Natanaiko Muhammad tau persoalan infak. "Kul ma anfaqtum min khairin," podangngi makkeda pakessingi je batemu passu infakmu. Kega naseng ero infak ipassu? Sambunganna ero makkeda, pertama, falil walidain, kepada kedua orang tua. Ina biasa ayat ewe, napuni sakka tauwe. Nakkeda itu sakka ewe, labbira tau matoakku ni, infak, infak. Tania zakat, zakat bayarkan infak kepada, pertama kepada kedua orang tua. Maka pekkoni ko mate ni, tassumbangangi ko masigi. Yalengi pesantren, nabu asana, taniakan, infakkan untuk kepada kedua orang tua. Ya, sidekkangi tau matoatta. Jadi, ini sedekah dengan infak itu engka perbedaan, tapi engka persamaan. Iko sedekah, makkeda Nabitta, "Man kana lahu malun falyatasaddaq bimalihi." Nigi-nigi mappunnai waramparang, assidekkangi waramparammu, infakna. "Wa man kana lahu ilmun falyatasaddaq bi ilmihi." Nigi-nigi mappunnai paddissengeng, assidekkangi paddissengemmu. Jadi namo paddissengeng assidekkatto. "Wa man kana lahu quwwah falyatasaddaq bi quwwati." Nigi-nigi mappunnai agala, assidekkangi agalakemmu. Namo agalakeng yassidekkang, jaji to tolo makkira-kira lasuna, mabbissa-bissa piri ko mappigoi bali bola, yassidekkang agalaketta. Jaji, infak itu dengan harta, tapi sedekah bisa bukan harta. Jadi, ero infakta, ko mateni tau matoatta, termasuk hari Jumat, makanja ladde yassidekka tau matoa ko Jumat. Iko mate. Iko tuo mopi, werengi balanca. Pa biasa to ya engka tau runtu pa, we, sekke pa ko tau matoanna. Okko mana Baznas uruntui. Biasa engka tau. Biasa engka tau. Lao millau bantuang mangoto HRP. Mangoto HRP, lao okko Baznas, mettarimai bantuan tau matoanna. Tapi tania ero mattelepon, ketua UPC mi mattelepon, makkeda, "Ustaz, engka bali bola kasi maperri, nakenna stroke, tama rumah sakit." Aku bata bawani lao ka. Tan, we, engka meniro metterima bantuan ro pangoto HRP. Makkunrai kanja apa ga? Itanai makkeda, "Aga kare, Bu?" Yasengngi mi massekke. Ka iya de meka lo tarima bantuan nangka gare bantuan gare tau matoa pole ko laki. Niga tau matoa kada pole okko naseng. Ih. Pekko je tu carana? Magi natania na tau mangoto kanja ki je tu. Idi mi aja tu dibantu tau matoatta, mangoto kanja ki tu. Nakkeda tania otoku, Pak. Nakkeda niga pole oto, nasa oto lakkaiku. Pura toni kadoi. Jadi Pak pura ni survei makkeda maperri memang tu. Tapi anakna makkeda ka iya na tau anak apa kapadi-padi tau matoanna. Tanggung jawab anak itu orang tua. Iya tau matoatta wettutta napassikola, wettutta nakkaresang, nakke allonna nanre anu, de nanre iro napuji-pujie, demi untuk natabungi anu nawerengi sisenna berhasil anak'e, magi nangka anak'e, pakir, de nangka napikkiriki tau matoatta. Kada kata anak apa iya napaka atikku ilalang ro. Tapi pura toni ajjanci nala kasiro bantu, tapi wettunna nala iro nange bantu, marola-rola papi nading makkedai de na tepak sasara je ro kapa. Tapi to makkeda ya, tau peddi memang, alena mi pakapeddi-peddi tau matoanna. Naudzubillah min zalik. Iyanaro nakkeda. Niga kenre lo wae pa akkeda apa pertama, falil walidain, kepada kedua orang tua. Wal aqrabin, tau mareppeta. Bali bolata mareppe. Kega jere yaseng mareppe, mareppe okko ati. Engka tu tau mareppe okko ati. Biasa ka natanai mahasiswa ko mappakuliah ka. Apa itu kedekatan itu sesuai berdasarkan suasana hati. Apa engka aja itu tau mareppe iri tapakkita mate tapi mabelai. Tapi engka mabela tapi mareppe. Saya dengan Ustaz Mustafa sibelanga tapi dekat suasana hati. Dengan istrinya saya dekat. Anakku pernah massikola to sibawa anak itu ada kedekatan. Itu kedekatan itu. Jadi ero ko engka infak itu berikan kepada orang yang dekat. Wal yatama, anak yatimnya. Nah, itu infak itu kepada anak yatim. Wal masakin, kepada orang miskin. Wa ibnus sabil, kepada anak yang berkewajiban. Jadi ini ayat ewe, ayat infak, tapi sitongenna biasa napuni sakka tau. Padahal sitongenna zakat itu surah At-Taubah ayat 60 peruntukannya, kalau infak inang. Ini pe makkada kaya, iya ko sakka itu masarro lebbi okko lembagana. Iya. Nah, sina tau silessureng salakku hadir. Kelebihanna ro ko to massakka, to mareppi ko Puang, engka siddi riwayat uruntu ko ilalenna tafsir Ibnu Katsir. Iyaro matu okko siratal mustaqim. Kayanaro jembatang hubungkangngi suruga sibawa ranaka. Iya ko leteni matu okkoro siratal mustaqim tau massakkae, iya ko melo itallopu engkai sakka natahang. Jaji iyaro sakka itahang. Tapoloso engka sakka jaji de nabuang, tapi uppanna de naipasu sakkata, iyanaro matu sakka e tanreki. Jaji ibara'na galutta. Na iyaro jambata siratal mustaqim liwe' nipina, yatekkai. Yalengngi gaba sikaru tessangi matekko ko siratal mustaqim de tu lelaba. Sikarumi maga kota lima asli galu siddi hetto 55 tong. Nah, iyaro 50 karung isuroki messangi mate okkoro siratal mustaqim matekko ko deni passu sekka. Nah, tapi ko pura passu sekka na iyanaro tahangi. Nah, gangkana salamaki tamaki suruga. Iyanaro okkoniro suruga to manyamang-nyamang pada denre urampe. Kenikmatan yang paling indah itu. Nah, di sini tau saudara salaku. Jadi kesimpulanna ceramahku subuh, sebab masianni wita, aja tapancaji wiro waramparatta hijab. Yasengnge hijab penghalang untuk bertemu Tuhan. Tapi tapancaji ro waramparatta kendaraan untuk lebih dekat dengan Tuhan. Iya. Insya Allah ko mareppeki ko Puang Allah Ta'ala, ini tu tau mabessae, maka Nabitta as-sakhiyu. Itu tau mabessae. Qaribu minallah. Mareppe ko Puang Allah Ta'ala. Maga jero tau mareppe ko Puang Allah Ta'ala? Mareppe mi bawa tau yoko presiden mancaji menteri. Apa de na mungkin ala Prabowo iyaro menteri ko de na mareppe. Ada itu yang saya lihat. Nah, termasuk Anre Gurutta Profesor Doktor Nasaruddin Umar yang saya tahu itu tinggal di Amerika dulu di rumahnya Pak Prabowo. Itu yang saya tahu informasi. Jadi memang, nah, tetapi memang bukan karena hanya dekat saja, tapi memang kapasitasnya pantas. Dan saya katakan, kalau gurutta kita doakan, mudah-mudahan gurutta jadi Menteri Agama, bisa mengembalikan marwahnya Kementerian Agama yang banyak disorot sekarang. Gitu. Jadi, ko maccai tauwe na mareppe, iyana, iyako megai waramparatta tamareppe ko Puang Allah Ta'ala. Masya Allah. Iyana tori-torite lao doang ngassuanni, eh Puang, Rabbana atina fid dunya hasanah, eh Puang, tawerengnga kasi deceng okko lino. Wa fil akhirati hasanah, tawereng toka deceng okko akhirat. Wa qina adzabannar, tapassalamaka Puang pole ri paccalana api neraka. Itu kalau kita manfaatkan harta kita untuk selalu dekat dengan Tuhan. Aja na gara-gara waramparatta, aja to na gara-gara lakkaitta baineta na tu mabela ko Puang Allah Ta'ala. Siparingarang-ngaraki, mappuraki maggalung mappa. Siaga tu ase de nagalungngi ko padangkang. Nah, ibu e makkeda, "Passu jo sakkana, bare mapaccing yanre." Iya ko de na passu sakkana, marota yanre. Iya ko anu marota yanre, anu hara tu. Iya ko anu hara yanre, napattangi atie. Iya ko mapattanni atie, mabelani okko Puang Allah Ta'ala. Makanya saya katakan tadi, kedekatan dengan Tuhan itu tergantung suasana hati. Iya ko mapaccing anu yanrewe, mapaccing atie, mareppeki ko Puang Allah Ta'ala. Iya ko marota yanrewe, marota atie sigaru-garu, gangkanna iyana tu terima pappangewangi tauwe biasa mallaibine, nasaba magai biasa anu hara nanre. Alenya sini teman sila-sila salakku. Jadi, mudah-mudahan kita dekat dah. Jadi, ero to, qaribu minallah, mareppe ku Puang Allah. Qaribu minan nas, mareppe tu ku pada-pada dipancaji. Iya ko mareppe ni ko Puang Allah Ta'ala, mareppe toni ko pada-padatta ripancaji, qaribum minal jannah, macawe toni tu suruga. Iya na macawe suruga, makkeda ba'idum minan nar, mabela ranaka. Tapi sibalikanna, al-bakhilu, iya tosi tu tau sekke'e, ba'idum minallah, maka bela pole ko Puang Allah Ta'ala. De nami madeppe. Ba'idum minan nas, mabela toko tauwe, pak dega tau poji tau ko masekke'i. Ba'idum minal jannah, mabela ti suruga. Qaribum minan, macawe ranaka. Mudah-mudahan bapak-bapak dan ibu semua diberi oleh Allah petunjuk, kita semua dekat dengan Tuhan, gangkanna salama ki lino, salama akhirat. Demikian, saya, mudah-mudahan engka barakka'na akkiguna lao ri pada idi maneng, terutama lao ri alena tau mabbicara. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.